la le tula e pa ia watu manino lunga tapo kalame. Lana le mo ai atu le pulo wa iku tama mai lea. Ua tau fai. Ua tau fai matua inga mawhape mai. O leo te whatari se tali. Read my lips pulo wa iku. O ai oelo isumu. E te whape mai ei. E te whatari tali se tali e la fionga le li pale mia. Anu su se mete no foilo homeless. Le whamanino tūlanga le tupe lea le vai ino tupe sa whata. Leo wa nofo maliliu whapea. Oka se tala pe pelo le fionga le li pale mia ma whapea mai. Le tau whaase se avena le 2 miliona ma sa whata. Alale si mea la awhai le 2 miliona. Na sau no manino le fionga le li pale mia. E o atu i to tonu whainga malo. Wa iele ta tianga o le malo tau si le wo ese. O le vai ino tupe. Lea na to e fō no ai lo le kapeneta. Whapea atu le ai ta tia ave a toa le tupe le tu malo ia sa whata masi mai la tau o a whaina. A le wano fun whase se le atu nu. Ma lau mai e lunga ma saule le ma whawhawanga i le fionga le li pale mia. E loa le me maria i kamakikire. Iwo ke makua mawai, kero ka ke makua mawai. Ioi, o le mafua anga o le liliu o le lilia. Ua fiwa koe kolol pare mia yang kanuanga fo ie fa mauenga views. Nene tau whalata. Ioi, ua fiwa koe kolol le fingo le li pare mia. O mkua uma e keri o ingana le e kai le lilia. Ua e fiu o le mema lie mafanua. Ia le laka kipkilo kungei. Kele kanka ia mata mfaru no mea tau. Ai nela i pokalamera ori ia e langolangoa ia le afo. O le aka whakaika ia nga e ka ua kuia samu. O le aka whainga o kangaka lai whala e afo. E langolangoa le ia tulepa ma le tapipi. Ma i mau i taimi o le atu. Na e ane wha moe re kamiki. Kira le saola ukala le ke whai mai e homeless. Nani mea nengi, ala whai mai ngai e o uso manu a inga inga. Ia, tulepa e popo e whai se tala ia foi tamali o nauso o nauso o ni tamali foi ia nei tama ngani wele nei e le mtanga benga leo lesi ai eloia lesi ano se tangata e osi ainga e alofa ngia e ona ainga o le nofo solo ele homeless shelter ni Auckland. Really? Io o te tula e pa. O au sa tau tata i le fionga i a leota. Sa au tau tata a apa i a leota. Ma o fau tua i a leota. To ale tai. O no sai pu lea lo loto. Au ale a vea le mea mai le nei. I se hei sau fai unga e fai. Wala hoa i a leota suel meno fos. Na hoa i a leota suel o le te vili po ia tali mai sito ina leota mai whawhetai mo whanua, whawhetai to fine i le taun whai e a whai apo mai a mai le whautuanga whatuwa ai. O le ita o le mea ti Apollo. Aua e te wha mai maua le nofuanga ti Apollo i loloto. Ia o le neita mamai la mai maua i Aua, wadu ka maro i kai me le shelter. Walaki le li fotatala feito ia le. No inga e feo lolo le saa le na sa e ai le vai ia peta ia feta. O ia pipiri mo ia le tama ia le. Nga me marieri ko me nga. Ia. No saula le ai lamta upu le tu la epa le na o failo atu. La ngona lo whanonoa wo te ine le tae au. Ina ua whawhangu ai la ule mata upule nei. O le tangata leo le HRPP ngo ia so ona lote mo tusanga whau mui. Which I know, read my lips o e lea ta mai tae lea. Juliet Bassi. Ona o lea no mawaina oe. Whai mai lau live lungo lau telefoni. Ai wa ngalo ia te oe. Wa e excited o le wa e whaia mai le live le mamalo le atinu. E o atu whaatau le supo ma mea ai te tono petesa. O le te live mai lunga so na lote mo tusanga whaumui.
So no doubt. Just one of them. Yes, there's quite a few of you. Yeah. Leo te lo uma o tau, I've got a list ya o tau uma nei. Leo o tau o mai tau whai, ma tau whaaleanga, ma whai tala pepelo, tau leanga ina, le tamali yanga, o le susunga ya tapuala, o lo whai le au nanga, whaatala tanuanga ma le fionga le li pale mia. La le me tau tele, na tu te Samoa. You don't have the guts to go and face Tapuala and get Tapuala's story. Wa umana maavatua matula epa ilesi mafatata noanga. Fa manino le fionga ale hostel mato patono o pokalamele nei. Le tūlanga ele I whaati po tia Tapuala I Samoa. A o le wato o mai e tau whaaleanga. Le whana sau noa ia leala I pulem whapea. Oi o lesi taa le awato a faito tele mana o la lafa tu tangata ni tala fa pe ya auto awa fo ila to te faia isi tamali I o le atumu ai o le mele o to mai tau fa aleanga le ai le manino na vatu le sunga ya tula epa e lei fa tipo tia I Samoa le fionga ya Tapuala malon fatua Amo fanua. Pero watu eta o le mele. Ai whafonga nili ngana ali moni le na whai I Tapuala. It seems like this one, if not him, maybe along to wale tua. Na to umana, they are all behind it. Ole page lea. Le page lea so na lote motusanga. Yeah. I believe like access ya se vaenga to abadwo I lato. So anybody can access it. E ka ke kaupikia tuera ngana ali moni na whai le ka le saufa o soso I pale mia mana. So le winga lau tala peo le whilau to e repeat tua lau tala. Le ai ele tipo tia they will be surprised. Ai koe kilo mai. Mo koe whai atu por kalamia Tapuala I America pretty soon. Te le whai tua se tala. Ai le la kam whai lava ia le koe surprise la tunu. Na ia me se tala se ia mafanua. Ele I tipo tia atu ia le sunga Tapuala I nei. Na manino na watu on his own. O langa koe mga koe e watu Samoa. Koe vi enta me Samoa. O tatonunga tala le whatu mafanua. To atu e te ia la ubanga lea. Wai wancha ki po ke koe o mamil. Ki le venga koe sau niei. Le venga fiatu ioe. Ioe. A le winga la utala. E se taimi ala tamai. Na tau te vai mai la ia lea. O te latu por kalamia Tapuala I California. Lea le tala oe lea limon. Lea kala o kou ia ko ke ngofo ma. Se mai le winga o tau lea o lo whaini. Le whai a koe mo whaini me develop. Lea ko ngu ai ko ke ia. Tau no. Tula epa. Le whai tala lea. It's from myself. Yeah. Read my lips. Limoni. You're not a clean, sweet person in Taupula. Fafena maula no for my New Zealand. I know damn well. Yes, I'm speaking out now the truth. Okay. When manao te fufola tu le fala le mena lenga maula no for my New Zealand. Don't even go there. Yela en me la sanga ka ai nga fala a wale fofola loa. Don't even go there. I will in future times to la epa. I will. Ai makau kia fo nga me wale o mangu no. Yoi. Na. Ole mea ta fi mau ona lea. It's out of respect to la fionga le li pale mia. O lo a mai pertu alalo ya tatou. Fai malu o tatou faiva. Ai mai selinga ngana tatou te whao ngā ina. Lela te whai atu. Don't go there. Le wato tau fai ma mai ma tau whaleanga tamalianga o Tapuala. Le ai lewa manino e le I whaatipo tia Tapuala. Ai auto. O le wato laki nei le siksengi New Zealand. Ai sea. O le whale o aina whai ai. Ia, se taimi a watu e tupai ni ta upu na. Ya. Maronong